Муркаш тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ Вӑрманти юмах ача-пӑча санаторийӗнче Шупашкарти коррекци шкулӗнче вӗренекен ачасем канаҫҫӗ. Вӗсем кунта пӗр вӑхӑтрах сипленме те, вӗренме те, пултарулӑхне аталантарма та пултараҫҫӗ. Класран, тус-юлташран уйрӑмасӑр сипленни тухӑҫлӑрах теҫҫӗ тухтӑрсемпе вӗрентекенсем. Вӑрманти юмах санаторире чӗре, ӳпке, пӗвер чирӗсемпе аптӑракан ачасем сипленеҫҫӗ. Сусӑр пепкесене те йышӑннӑ кунта. Анчах вӗсен халиччен ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле килме тивнӗ. Ытларах чухне организмне пӗтӗмӗшле ҫирӗплетнӗ, ку е вӑл органа уйрӑммӑн сыватма май пулман. Хальхи сменӑна япӑх куракан 90 ачана йышӑннӑ. Вӗсем пурте Шупашкарти коррекци шкулӗнче вӗренеҫҫӗ. Массаж, гимнастика, физиосиплев ачасен организмне пур енлӗн ҫирӗплетеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне куҫ курманнисене уйрӑм сиплев те кирлӗ. Республикӑри офтальмологи больницинчен пирӗн пата килчӗҫ специалистсем, пире вӗрентрӗҫ. Малтанах мӗнле вӗсемпе сипленмелли мероприятисем тумаллисене, мӗнле вӗрентмелле, мӗнле режим тумаллисене. Ҫак ятарлӑ хатӗрсем куҫ больницинче ҫеҫ пур. Кунта вӗсене вӑхӑтлӑха япӑх куракан ачасем пурӑннӑ тапхӑра илсе килнӗ. Ҫавна май сипленекенсем куҫ вӑйне ҫирӗплетме, чир аталанӑвне чарса лартма пултараҫҫӗ. Ачасемпе пӗрле шкулти вӗрентекенсем, воспитательсем те килнӗ. Ку уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Сусӑрсене ҫӗнӗ ҫынсене, урӑх тавралӑха хӑнӑхма ҫӑмӑл мар. Унсӑр пуҫне вӗрентӳрен те хӑпмаҫҫӗ вӗсем. Учительсем кунтах уроксем ирттереҫҫӗ. Унччен вара санаторире сипленнӗ вӑхӑтра пӗрле вӗренекенсенчен юлас мар тесен хӑйсен тӗллӗн хатӗрленме тивнӗ. Сусӑрсене ытти ачасенчен уйӑрман. Ҫавна май интернатра ҫитӗнекенсем кулленхи ӗҫсене пурнӑҫлама та хӑнӑхаҫҫӗ. Пирӗн ачасене вӗсем урама тухма, тӑхӑнма пулӑшаҫҫӗ, вырӑнсене пуҫтарма пулӑшаҫҫӗ. Хӑйсен аппӑшсемпе, хӑшӗн йӑмӑкӗсемпе, шӑллӗсем пекех пире пӑхаҫҫӗ. Вӗсем кӑштах пирӗнтен аслӑрах. Пушӑ вӑхӑтра канакансем тӗрлӗ кружоксене ҫӳреҫҫӗ, ҫыхма, пластилинран тӗрлӗ кӗлетке ӑсталама вӗренеҫҫӗ. Япӑх куракансем акӑ квиллингпа кӑсӑкланса кайнӑ. Пӳрне вӗҫӗсемпе ӗҫлени вӗсемшӗн ҫав тери паха. Ҫак пултарулӑха малашне шкулта та аталантарасшӑн. Каҫсерен вара санаторире концертсемпе спектакльсем иртеҫҫӗ. Вӗсене канакансем хӑйсемех хатӗрлеҫҫӗ. Эпир кунта ташлапӑр, выляпӑр, вӗренепӗр, разные леченисене проходить тӑвапӑр. Ачасемпе пушӑ вӑхӑтра телевизор пӑхапӑр, кӗнеке вулапӑр, выляпӑр, ташлапӑр. Сан часрах киле каяс килмест-и кунта кичем мар-и сана? Ҫук, мана кунта питӗ килӗшет. Кӑҫал вӑрманти юмах санаторире 4000 ытла ача сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен 300 яхӑн сусӑр. Декабрь уйӑхӗнче вара кунта япӑх илтекен 60 пепке сипленӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.